Garlic a ku jen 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 jɛli niŋ plate ni ka bo yɛlim kuɣa n ŋmuri di meli n zaŋli tam. Di scent maa eh, sabisigu ku tooi wumli ka lahi beni. A mi ŋmaagi alibasa n zaŋli sɔŋ 2 hours, 3 hours. N ku lan baŋ nira ŋan dunia ŋɔ ku lan baŋ ma ŋa ba ŋa ba ti yuli wum ma, amaa ka yiŋ baŋ yɛla lahiya yɛlo ko. Alright, it's another beautiful day uh, ka Naawuni yaa lahi chɛ ti nyɛvuya n-ti pahi alaafee zaŋ ti ti. Ka ti a kana ti ʒini ʒii ŋɔ puuni ni ti a zaŋ anfaani din be n-ti yi sambani nim ka yi di. Uh, lala n-nyɛ li, ʒii ŋɔ ka ti pii yuli boli Inside Tamale. Inside Tamale ka saha shɛli kam ni pun yɛra maa, di nyɛla program shɛli uh, ti ni yihina Yi ti gilindi yuuna Tamale yɛla din chani viɛnyɛliŋga mini din bi chani viɛnyɛliŋga, ka ti bo maligu zaŋ zaŋ ti li. Di bi sɔɣa saha shɛli kam ka a ni pun mi li, n yuli m-booni Abu Muaz, yaa boli ma Farid, n nyɛla ŋun yɛn saɣi. Tɔ! Zuŋɔ mi ti a niŋ katari ka gahi nuu boli waɣiri ayi ti duu ŋɔ puli ni ka a ni pun mi li shɛm. Ya bi yaa kana ka ti zaŋ program maa n-zaŋ zaŋ tin ya. Tɔ! Zuŋɔ mi ti bɔri ni ti yuli la ti bindiri kɔhinima baanima maa puuni bɛ ni duɣiri bindira maa tiri ti shɛm maa bee kaman kasitama kɛya zaŋ kpa ti bindiri dariba ni ban kɔhiri ŋɔ sunsuuni yɛla din chani shɛm maa lala n-tu ni di chana ka wula n-di tu ni di chana. Ti booni binshɛɣu health implications kaman Wula n-nyɛ bindira maa barina zaŋ ti ti daalaafeenima? Di zuɣu ka n gahi nuu boli zuŋɔ m bolila Bro Saeed o nyɛla concerned citizen ka lahi nyɛ politician. Yes amaa zuŋɔ ka politics zuɣu ka ti boli o. Ti boli o mi ni o kana ka ti yuli yɛla din chani Tamale polo ni. Lala n-nyɛ li ka Honourable gba zaasa former assemblyman zaŋ ti Wariʒiɛhi electoral area Honourable gba zaa nyɛla ŋun be duu ŋɔ puuni n yɛli ti a zaŋ program maa n zaŋ tin ya. Di zuɣu di chaŋ ka n ti ka niŋ ba marahabi kpɛhina duu ŋɔ puuni. Honourable yi marahabi. Ti gomi la. To zuŋɔ n bɔri ni ti yulila ti bindiri kɔhiriba ya ŋɔ a yi yuli a ni tooi chaŋ n ti nya bin kpaai koma n ku zaŋ zaŋ sɔŋ ka di niŋ very closer to bindirigu maa kɔhibu shee bee ka a nya goota din tooi kuli gari baa n bɔŋɔ hali ka niriba ni tooi baya goota maa ʒiya ka dari bindirigu di be ya ŋɔ lala ŋɔ maa di barina ni di chuutanima nyɛla wula zaŋ ti ninsali daalaafee din pahi nyɛla ti bindiri kɔhiri ŋɔ maa mini ti ban dari ŋɔ maa sunsuuni bɛ ni niŋdi shɛm ŋɔ maa lala n-tu ni di chana ka di yi pa lala wula n-di tu ni di chana. Ni yuli m-pili a sani Brookside. To pɔya ka m pili ʒii maa n ku yɛn zaŋla wuhiri suŋ ti ban be kpe ŋɔ ni viewers ban be sambani ni bɛ kpaŋ maŋa. N tiɛha a yi lihiri ti ya ŋɔ yɛltɔɣa zaŋ chaŋ ti bindira kɔhibu ni ti bindira dabu yɛlimuɣisira be di puuni pam. But din mi che ka yɛlimuɣisira zooi di puuni maa nyɛla di ŋmanila zalisi bi tumdi tuma viɛnyɛliŋga ti Tamale ŋɔ. But hali ka Tamale ŋɔ kɔŋko, tiŋgbani maa zaa malila lala yɛlimuɣisira maa ka di mali bukaata ni ti kpaŋ ti maŋa ka ti zalisi tum tuma. Di yɛn ni ti zalisi bi tumdi tuma maa, a ni tooi ku kana luɣ shɛli polo nti nya kaman bindirigu maa bɛ ni duɣiri luɣ shɛli polo maa gba kɔŋko possible is very closer to bɛ ni nyari bina luɣ shɛli polo. You understand? Yeah. So hygienic bee sanity ka nimaani. To ni di yɛri ni ti zalisi bi tumdi tuma luɣ shɛli polo maa mi nyɛla ti malila institutions ka di niŋ in charge of lala binyahari maa. Yes. Which ka di ti tu ni lala institutions maa n take care. Okay. And lala institutions maa they are part of assemble but ti daa mi ba la sama sama nima. Okay. Ti ni daa mi ba shɛm bala ti ni daa nyɛ bihi. Ti daa booni ba la sama sama nima. So a yɛtɔɣa ŋɔ wuhirimi bɛ na beni bee bɛ lahi kani? Bɛ beni amaa bɛ beni maa di ku nyɛla bɛ zaŋla bɛ nuu pa. Hali bɛ lahi ka yaa. Ti ni daa nyɛ bihi sama sama yi daa kana ti samiya yi yiŋa. Okay. Wallahi yi zuɣu ni biigi because kootu n ti yɛn waligiya ka bi charge ya ka yi yo. Di zuɣu daa yi chɛmi bɛ daa neei yili kam yɛn paɣila bɛ shinshaɣu ka mali bɛ goota ka di kuli ne n-doya. So lala samasamanima ŋɔ they are bɛ shikuru maa bɛ ni school of hygiene. Okay. They are fundamentally for hygienic and sanity. Kamani kasi kasi yɛltɔɣa zuɣu ka ban kuli beni. That is the fundamental of that establishment. A nya lala shikuru maa beni. Bɛ yi yina bɛ malila tuma, bɛ ka tuma. So di chɛmi hali niriba bi lahi bɔri ni bɛ chaŋ li. Because ban na yina maa maŋmaŋ ka tuma gba lee bi ti tum, ba lee gba ti chaŋ nimaani. You understand? Lala samasama tuma ŋɔ yi di na beni ka gomnanti zaŋ o yaa bahi di zuɣu, ti ni nyari yɛtɔɣa shɛŋa ŋɔ di di bi yɛn beni because bana n-di yɛn niŋ in charge of bindiri kɔhinima maa sanity maa. Bɛ kana ka a ni kɔhiri a bindirigu maa luɣ shɛli polo bee a ni duɣiri a bindirigu maa luɣ shɛli polo maa ti ka sabita, bɛ yɛn chɛmi ka a chɛ bindirigu maa kɔhibu ka bɛ suui li. Din yɛn chɛ ka Naawuni be suŋ maybe a sala yɛn kɔhi ka ni tooi chɛ ka niŋ nimaani sabita ka zɔhi ka round nimaani because ti ni kuli ʒiya ŋɔ kamani a chaŋ forest ŋɔ noli bindiri kɔhiri bi yaɣiya. Yes. A nya ka bɛ damdiri baanjira forest maa puuni. Ka zooi yi forest maa ni n-kana bɛ ni kɔhiri bindirigu maa shɛli polo maa nti shihi dirigu bee chɛriga ka o zaŋ li ka o zaŋ li ŋmaai binshɛɣu bee ka o zaŋ li tooi binshɛɣu niŋ a ka a zaŋ chaŋ typhoid fever, cholera. These are those things that is causing them. Ba samasama nim maa yi di beni hali bɛ yi di yɛn ʒi nimaani bɛ di yɛn make la protecting shɛli ka bɛ ni damdiri baanjira maa shɛli polo maa pa be katiŋ ka chɛ bindiri kɔhinim maa. A nya, bɛ ni paɣiri bɛ ŋmana luɣ shɛli polo kɔŋko, di gba ka sabita. A nya, lala ŋmani daɣiri maa paɣibu shee maa, zɔhi ni tooi kpuɣi binyahari ni kana bindirigu ŋɔ kɔhibu shee. Okay. To, ka a bi nya ka di ŋmanila ti ban gba dari bindirigu maa at times di ŋmanila tinim gba m-bɔri la because ni yɛli a ni tooi nya bindiri kɔha ka o mini goota ka katiŋ ni taba but ka niriba chani ti zaani n-dari bindirigu maa ka mi chuuta shɛli din ni tooi mali zaŋ ti ba at the end of the day bee ban dari ŋɔ bi mi chuuta shɛŋa din be lala gootanima din miri ti bindira ka zoo ni tooi chaŋ ti shihi binshɛɣu ka o zaŋ li zaŋ niŋ bindirigu ti a ka a chaŋ ti di. A daŋ a bɔhigu maa bɔhibu pam. N di yɛn yɛlimi paagi a bɔhigu ŋɔ ka a bi lahi bɔhi li. A bi nya ni yɛri samasama nim maa di niidirimi ni bi ɛdikɛtiri ninsalinima zaŋ chaŋ bi maŋmaŋ bindirigu dibu daalaafee soya. Di daa niŋla part of samasama nim maa tuma ka bi niŋdi forum n laɣindi ti n yɛri ti kamani yaa a yi ti chaŋ bindirigu dabu ka kasi kani ka ŋɔ kani ka ŋɔ kani nyin di da a ni saha laabu but lala education maa lan kani di zuɣu ka tuma maa maŋmaŋ kani gba balle bi ti educate ti ka ti mi zaa n chaŋ shikuru ka ti zaa mi ti daalaafee yɛltɔɣa so beni shee bi wuhi o mi bee shee bi yɛl o mi ka o naan baŋ a nya bo so bee bi yɛl o ka o mi ʒi ŋun yi ku kana ka goota zaya o yɛn baami yaɣi goota maa n zaŋ o napɔŋ yinga yaɣi goota ka zaya dari bindirigu of course a nya bo a bi nya biɛɣu kam ti ni be ashibiti ni ka biɛla biɛɣu kam ti ku kpɛrimi ka yira bɛ Bɔsi shɛli a di boli doli shɛli typhoid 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 n daa chaŋla hospital and then ka so daa kana no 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 n friend ka n daa zaŋ chaŋ ni ti ti niŋ lab test ka n daa bɔhi lab technician maa kaman lala typhoid ŋɔ maa boli n koosiri li ka o yɛli ma n niŋ salo gaafara ni bindi ni bindi n koosiri li ka n yuli a bindi n koosiri li ka wula ka nira yɛn niŋ ka maybe n ti dili because ti bi hali so bi bɔri gba ni o di o nyɛli gba bi ti yɛra a dili so ka o daa explain ti ma kaman ni di zooya ka di nyɛla at times ti ni kɔri ti ʒe vari vari maa di pa luɣ shɛli polo din niŋ kasi maybe mɔɣa din zɔra ka vaai bina kom n zaŋ kana ti niŋ ʒɛgbana ŋɔ puuni so ni a yi harvest li kuna yiŋa ka bi paɣali viɛnyɛliŋga yes more especially ni ti ni diri shɛli ka di nyɛ bin kaha kamani salad yes carrot exactly cabbage yes so ni lala binyɛra ni a yi ku dili. ka di be di puuni definitely sheela Yes, that's a fact. And hali ka di ko, ti nyarila typhoid ti maŋmaŋ duri puuni. Yes. A bi nya lɛliga. Lɛliga yi ku yɛn taai typhoid very easy. That dangerous bini Yes, lɛliga. Oh, very common to give you. Lɛliga yi ku shɛhi a bini, a dirigu, a cup ka o kpɛ di puuni ka yina ka a kana ka bi suuli ka zaŋli booti nyu ka zaŋli dirigu maa tooi shikiri oh you have gone typhoid a nyɛli m ma. Di pa inside tabali zuɣu a ku tooi nyɛ ŋɔ. Understand la? Yes. But ti niriba a lan mi din bɔŋɔ. A kɔŋ n kpɛla ti ni maŋmaŋ kitchen ni ka ti chɛ ti cups instead of ti lɛbigim li pilipili ka binshɛɣu bi tooi mali access ni o kpɛ di puuni ka yi. Okay. A nyɛla mm. Ka di ka paɣali ka chɛli zali zali zaɣ yɛri yɛri ka biɛɣu neegi asibaasi ka a kpuɣi lan ti sɛɛvi a bihi bee a yidana. Nyini a tooi la doro maa baa nyini bi mi ni a tooi doro. So ni di yɛri yɛtɔɣa shɛli la, lala school for hygiene maa bɛ daa educate la ninsalinima zaŋ chaŋ din bɔŋɔ zaa polo because bɛ tuma m-bala. So a lahi yi kana under nursing ti malila two different type, preventive nurses beni mi ka curative nurses beni. So beni o yɛn prevent la ninsali maa ni doro maa di paagi o. Understand la? To di ti paagi o di kpahimi yiɣi o zuɣu maa ka di naan pa paana ŋun yɛn cure yi lala nurse ŋɔ sani. Thank you. Ka curative ones maa ka bi mini to bini pa so ban deegi a sɔŋ ashibiti bi kpɛhira koma bi kpɛhira bɔnim maa to ban mi n bala. Understand la? So ban mi chaŋ ti niŋ community health nursing bani n niŋ in charge of preventive maa bani n preventiri bihi ni ninkura ni doro maa di paaga. So they were joint with lala school of hygiene ŋɔ ka bi niŋdi education. So so lala ŋɔ ti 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 kamani ti ni tooi ni bi bi chandi ŋɔ maa bi lahi chani maa n su ti ni yɛri binyɛri shɛŋa Yes, din niŋ because so bi educated ti. Understand la? Kaman man ni ʒi ŋɔ, man mala ni dari bindirigu luɣ shɛli polo, man dii bi zooi ka n da bindirigu samban ni, ni a ti ku gari ma mi yaa. M mi yɛn di hal man bi piɛri foolii dari bindirigu. Bala ka n ku nya so ka o zaŋ o duɣubili zali, ka n nya kaman o ʒishee maa, no, it's a decent place. A nya? N ku kana ka niriba ti paai ten zali ni bɛ da bindirigu, man ku tooi piɛ foolii, man bi piɛri foolii dari bindirigu, man yɛn ŋmaligimi. N ku kana nti nya ŋun ku zaŋ o duɣubili zali ka n nya kaman no o look decent ka n hali di ku nya wasuusa o gabili ho ma yɛn dami chaŋ ti di because this are even bindiri shɛŋa din mali ti alaafee so man zooi local bindira dibu pam especially la gabili tuuba ni dɛmdɛm maa n bɔri di yɛtɔɣa adua Ba ni so tam to ku ŋubiri adua ka so nyɛ ah ni ka ka na adua ka yɛn no hali n daa mali la n ʒi shɛli wuntaŋ ni maa n kɔŋ chaŋ ti da adua maa pam ka ti ŋubili viɛnyɛla ka ka kum ho I look at bindirigu maa anfaani shɛli din bɛ di puuni. Ok bro n di labina a sani eh, honorable eh, eh, n di bɔhi bro bɔhiri eh, shɛli to eh, lala ti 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 bindira ŋɔ maa shee customer care ti yi yɛri kaman din ka kasi shɛm di tu ni ti lahi yɛri ti ban dari ŋɔ mini ban kɔhiri tiri ti maa di ŋmanila good relationship ka ti sunsuuni. Naawuni di suhu n tiɛha pɔi kamani na kpeen bini ŋɔ ni di tuya ni tam kam ti yɛri ninsalinima ninsalinim yi na ti sponsor program shɛli yi mali maa ni inside Tamale Tamale puuni yɛli muɣisira ka yi niŋdi maa. Man pun yɛli n daa pun yɛli at that time maa program shɛli Abaabuu bihi ŋɔ ni kuli nya ti niŋda ka ninsalinim bi sɔŋdi ba maa di zaɣ bili ka yina ŋɔ maa Naawuni yihim bin yɛn sɔŋ program ŋɔ na ninsalinim sponsor program ŋɔ serious yi kpambi yi bi tooi niŋdi yɛltɔɣa shɛli to yinim teem ba bin yɛn niŋ shɛli din ti teeri ya mi bin bɛ sambanni nanima banima companies bɔnima program bibihi ŋɔ maa yi ni mi sponsor ka di zooi dinzuɣu Naawuni niŋ alibarika niŋ program ŋɔ ni Naawuni niŋ alibarika niŋ a question maa a bɔri ni a bɔhi ni dibayi ka a zaŋ tabili tabi maa a yɛlila ban kɔhiri bindira maa wula bɛ mini bin darili wula ka ti yɛn niŋ ka biɛhigu bɛ ti sunsuuni ni bin maŋmaŋ sabita polo Naawuni pun naari binshɛɣu kam di yi lee kpe n-ku yɛn kpɛla o jilima ni n-wɔb biɛlifu ŋɔ ka ti chaŋ o yi lee yɛli ni yɛn labimi lɛri o ni yɛli binshɛɣu maa a nya Irin yɛli ka di ŋmanila samasama nim maa ni bi lahi kani. Bɛ ni daa ku beni shɛm maa lala n-na nyɛ ba. Bɛ na ku beni. School maa gba bɛ na kpuɣira ni bɛ ni kpuɣi shɛm maa bɛ gba beni. But ti muɣisigu nyɛla ma assemble ka man be assemble about 12 years. Dinzuɣu zaŋ kpa din polo ŋɔ m mi li viɛnyɛla. Ti problem nyɛmi bɛ ni bi sama o pun yɛ sama sama shɛli la sama sama nim na nyɛ ba sama sama maa nyɛla yuli o yuli bin chaŋ school of hygiene maa ŋun chaŋ nursing school ka o yuli sama sama ŋun chaŋ school of hygiene ŋuni n nyɛ sama sama Naawuni pun yɛli ni preventive ni curing school of hygiene bindin nyɛli bi taɣari timi a gbaaya di lee gbaaga ka a zaŋ kana nɛɛsi nim sani o ni di pun yɛlli maa bin yɛn cure maa to yɛli dibayi ni n nyɛ ti pumpɔŋɔ enforcement n nyɛ ti problem bana ku bɛni sama sama nim maa na bɛni bi na bɛ shikuru maa shikuru maa yi bi kparili di saha zalisi zaŋ tum tuma zaŋ tum tuma di bi tumdi tuma din lahi ti tuma maa bi ku laɣimmi chaŋ ti bɛ office maa ni Yaŋɔ ti ʒe o bin office bi be eh Ababu nyaanŋa ŋɔ sub metro ni ka bi be bi head office maa bi main office maa ni maa ni nyɛli ka bi zaa be under metro director maa ka district chief executive they are working under metro director so ka lee mali bi sub office ka di mi be police park shee ŋɔ so a bɔhi ba bɔɣa bi niŋda. They will not be able to tell. Bɛ baŋ bɛ mi bini shɛli bɛ ku bɛmi n-ti ya ni bɛ yɛn niŋla operation ka kpe fondi ni n-galigari mali ya ŋ-ŋɔ mali ya ŋ-ŋɔ mali ya ŋ-ŋɔ mali ya ŋ-ŋɔ a bi mali ka bɛ ni taai gbambila naan kana kootu ni just as sama sama tali maa ka bɛ ku niŋdi maa amaa yi ni daa pun niŋ traditional one shɛli maa daa daa dina maa di daa niŋla viɛnyɛla in other words effective n gari n yi pa niŋli shɛli ka kpalim doya ŋɔ maa dini n-nyɛ ti problem. Di ku tumi ni bɛ enforce kamani bɛ kpaŋsi zalisi di kana a yiŋa ka a bi niŋ ŋɔ bee a bindirigu kɔhibu shee ka a bi niŋ ŋɔ di tuya ni bɛ tahi a kootu bili ni di malila di gɔri kootu bila ka kootu titali n-ti lee chaaja ka a yo to chaɣ n-kana bindiri kɔhinim maa ti ban dari li maa ni bɛ ban kɔhiri li very good bin kɔhiri maa bɛ bi mi o mini ŋun dari binshɛɣu din be bɛ sunsuuni ŋun bi mi gba N ba baŋ mi a baŋ ni bɔri yɛli shɛm maa. Ŋun kɔhiri li maa ŋun bi mi ni ŋun dari li ŋɔ maa o mini o bɛ booni binshɛɣu ni contract. Contract kamani alikauli o ni ku kana ti zani ŋɔ maa a mi yɛmi ni a kɔhirimi ka mooni bee a bi moona ka so kana ti zani there's a contract. Agreement kana a mini o sunsuuni a ku tooi lahi niŋ o binshɛɣu din nyɛ zaɣ biɛɣu dama nyini n-yɛli li ka o mi saɣi ka kana. To ti problem maa nyɛmi di pa o ni di pun yɛ school of hygiene nim maa bee sama sama nim maa bɛ daa mali binshɛɣu ka booni li forum yearly forum quarterly forum forum maa nyɛla bɛ yɛn laɣim la niriba fɔŋ ŋɔ ni n yɛli ba bindiri kɔhi nima kam yana di tuya ni a yɛri ŋɔ nɛma chani a bindirigu kɔhibu shee so yi kana ka o chaŋ ti ʒini ka a bɔhi o m ma sa bee m baaba bee m ma bɔ a yɛn da nimaani maa ka yi koli gili nimaani neatness kamani sabita maa bɛ ni bi mi gba ni di tuya ni sabita beni. Sometimes daa chaŋ ti da bindirigu shɛli polo n ʒimi ka kana voli ni n jɛni n boli baa yuli because ti tuya ti ni promote ba ti lan booni kpɛ ti saɣindi la bi biɛhigu maa ka n kana ti zani ka o bɔhi ni bɔɣa nyɛn da ka n yɛn ka chaŋ ti ʒini more than one hour ka bi di n liɣiri ka bɔhi so ti kpɛna m mali bin niŋdi dry locks dry locks maa o mini silimiinga ka bi yiɣisi tuhi soli n ti bohi ka zaŋ o ti ʒili ka n ku ʒiya hali ka bi ti sɛvi ba ka bi pili dibu ka yi man yɛli ni sa ban value silimiingi ŋɔ mini n gari ma eh, rasta ŋɔ gara bin bi mili di kpala bi di valila silimiinga bin bi mi bee bi mi di gbala ku nyɛla another eh, yɛltɔɣa shɛli na bala ka bi di na zaa ka ti zaŋ no no n daa na bi yo ka ti zaŋ gba bindirigu maa ka n tam silimiinga maa bindiri na ka bi tooi sprite silimiinga maa nyu sprite maa ka bi ti zaŋ gba din na n ti tam maa sakoro ka n gba daa yɛn da ka n yiɣisi yira n chaŋ ti yɛ ŋun kɔhili maa yɛ man bila yɛn da ni wula ma man daŋ silimiingi ŋɔ mini niriba ayi ŋɔ maa la ni pa silimiingi maa zuɣu bee ni bi niŋ bihi maa ni niŋ shɛli maa zuɣu mɛ to ni mi bin kɔhiri shɛm amaa yɛn chaŋmi baa dibayi mi n nyɛli ka zaɣ yini bɛ shɛli polo ŋun suna bɛ shɛli polo mɛ yɛn chaŋmi ti yɛlo ka yɛli ana ka chaŋ ti yɛli baa maa lana ka mini o lan labina nimaani ka o ti kari bi so ŋun beni maa bia maa daa nyɛla jɛbihi ashe o bidɔɣiri n nyɛla bia maa ŋun beni mi zuɣu ka o kari o. ni o labimi kpɛha bee ka o kuli ti ʒi yiŋa ni o je ni o ni saɣim o ba ni buli n buli ka bɛ ti o complain. About ŋuna. Eh, Di saha about ti ni ŋuna. tooi lala bia ŋɔ maa gba hali n ku bala so bia yɛn kpuɣi ban gba yɛn be Lala eh, bindirigu binyahari. maa kɔhibu shee di tu ni bi kpuɣiri ban yɛn mali biɛhigu ni Customers. ninsalinima yes. Bi shɛli one di pala bi shɛba bɛni bi bi mi o bi mi o ni tu ni ŋun dari maa shɛm ka so mi bɛni n ma n suli bee n ba n suli ka so mi bɛni daɣari nim ku nyɛba Yes. di zuɣu program ŋɔ maa din ka n ku yɛri maa di tumi ni bi yɛlli ka di chaŋ tooni n kpɛ ninsal nim tiba ni kamani bi bɛ bahi ni ka diri bindirigu bi yoorila wales bahi bɛ o FM Of course. bin tuya bin dirili maa tuya ni bi wumdili ka bin kɔhiri maa tuya ni bi wumdili i right n nyɛli ni chaŋ ti paai assemble ni yɛn yooi baa ŋɔ maa bi tima Permit. certificate Yes. bee permit ni yooi baa bi kama ti la labi yɛli maa wula ka ti tu ni ti niŋ baa maa ŋɔ ka ti tu ni ti niŋ Yeah. ti mini bin dari maa sunsuuni Yes. ŋɔ n tu ni ti bɛni To ɔnɔ tin yɛri shɛli ŋɔ zaa ha hali di yi kuli pa ban tin yɛri sama sama ni moo ni eh, bi tuma ka ti yɛri ŋɔ maa ti ni maŋmaŋ salo ŋɔ maa ti hankali puuni din tu ni daadam zaŋ biɛhi shɛli be eh, o ninsali taba eh, in terms of lala kasi ŋɔ maa ti ni maŋmaŋ di tuya ni di tu ni ti bi mili ka bɔri ni ti pili business bee ka niŋdi business ni ninsalinima. Thank you. Eh, eh, n di pun yɛlli ŋun yɛn yoom o mi ni o bi mili zaa shee leei li. Di saha pahigu ka pa ŋmɛri so bi System maa bi zaɣisi. tumdi tuma n bala maa. O mili o yɛn yoom o mili ni o bi mili maa di tumi ni yi lan labisi o chaŋ n raani li. Okay. Yi lan zaŋ n wuhi o di zaasa ti endi. Okay. To amaa binshɛɣu beni. Eh, Brɔdi pun yɛli ni ti duri lɛlisi mini eh, eh, bimbo lɛlisi tiriti eh, typhoid bo. Yes. Yɛlimaŋli n nyɛli ka ban kara salli ban bɛ duri maa ban kara salli zaɣ bibihi la, Sabsiri. sabsidi Sabsi. ka bi ti ti din gari typhoid. Sabsi n do ʒe kpɛŋ ŋɔ ka yihi o zinli n dolisi hali n ti tim bindirigu ni kpɛ ka lahi vooi labisi yuli n mina distance o ni tooi bɛ kpɛ ka yihi o zinli hali n ti tim a bindirigu ni so a yi yɛli sabsi ni tiri binshaɣu bee bi barina nyin lan yɛli ma wula ka ti yɛn niŋ taɣi sabsi mini lɛla maa o pun yɛli zaɣ yini ka di second lan nyɛla a duu yi mali kparili kparili especially a kitchen nyin bom garlic n je n je n je garlic maa ka na bo yɛlim kuɣa n gabi di ni zaŋli tam bi zaa ni yi bee ka bi kpi dama ti ka ti yɛn ni shɛm kari maa ti mini ban biɛni to amaa lee bom binshaɣu din yɛn taɣaba garlic a ku je n je n je n jɛli niŋ plate ni ka bo yɛlim kuɣa n ŋmuri di mili n zaŋli tam di scent maa sabisigu ku tooi wumli ka lahi biɛni a mi ŋmaagi alibasa n zaŋli soŋ 2 hours 3 hours ka di alibasa maa din tahi typhoid bee puuni doro alibasa type kam ka bi ku ŋmaali ka bi yuusiri zaa ka zaŋli tam cause alibasa binshɛɣu din yina di vorila bacteria kpɛri dinni dinzuɣu ka so yi biɛra n doya ka bi tooi vuhira shee ŋmali alibasa yi zaŋ alibasa n pirigili dibee ŋɔ dibanahi bee dibanu zaŋ niŋ plate ni o ni ʒi shɛli o ni do shɛli polo maa ka o vuhirili di vorila bacteria alibasa scent maa don zuɣu bi che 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 garlic maa n niŋ bin bo yɛlim yɛlim kuɣa n gba di zaŋli tam hali a garo loŋni bin deei biɛni bi zaa yɛn zomi I think we'll continue with other Okay. To a ni lu shɛm maa viɛla chɛ ka n yi nti n vooi kom ka ka labina di zuɣu di chaŋ kantiŋa ti ni labina. Ok, ti a vooi kom maa ka labina ka n dihi tabili ni ʒii maa ni a chani shɛm maa di nyɛla din niŋya nyaɣisim domin ʒii ŋɔ tatibo maa ban lee guest maa ni zaŋdi neeri yɛltɔɣa maa sɔŋdi shɛm maa di malila ni nyambo ka n ku yɛn kpaŋsiya jaande ka saha shɛli kam ti ni yɛli maa ti YouTube channel maa dimi so kpɛmi ti subscribe tili yi subscribe a ni nyami ka ka share ka program maa nyɛ more views and ka n lahi ŋmɛri kuŋ tiri sambani ni ŋun kam doli program ŋɔ maa ka mali so shɛli o ni yɛn doli ka sponsorship kana di puuni ti niŋ na welcome a ni tooi zaŋ a business na ka ti molli n zaŋ zaŋ ti a din yɛn chɛ ka ti mina zaasa na kuli diri anfaani maa. Honorable ti yɛltɔɣa maa niŋ nyaɣisim zaasa a yi yuli a yɛltɔɣa maa puuni a ni di yɛli di zooya gba ka a nya ka luɣ shɛŋa beni ka a ni tooi bɛ ni tooi kɔhiri bindirigu ni ka di nyɛ goota zuɣu gba ka bɛ kuli ʒiya bɛ ni yi dɛɛki bini n-zaŋ pa maa ka di nyɛ dinnim zuɣu ka bɛ shɛba ʒiya n-kɔhiri bindira. Lala ŋɔ maa school of hygiene bee maybe samasama nim ŋɔ maa. Bɛ fukumsi puuni n-nyɛli ni bɛ yɛli lala niriba maa ni bɛ yiɣisi ma bee bani m-mali yiko shɛli din ni tooi yiɣisi ba bee shɛba ha dabam mali lala yiko maa. Program maa pun yɛ program ŋɔ maa matari na vuhimi inside Tamale maa very important program bala ŋun kam wumdili hali a ku tooi sponsor a di pun yɛli ni ti downloadim YouTube o. Yes. A ku kpe yo YouTube, YouTube. ka ka search guidecom.com guidecom. Very well. A ku search din a piɛyi ka a subscribe tili so anytime kam ka ti bahi new program a yɛn nyɛmi ka di di alert a kama ti bahi episode ka n tooi kpe nti nti yuli. Very well. Ti suhuri aduwa tirili. A question maa nyɛla pumpɔŋ ŋuni n niŋ Banim lee subu ni bi taɣiri bee bi guri niriba maa bi bindiri kɔhinim maa. Ti yɛri bin bi be yiriŋ amaa baa shɛli bin be bin be viɛnyɛla ti boli bin yuli m-pahi ba. Dama a be viɛnyɛla you have a reward. Kaman a sanyoo nyɛla Bɛ ti ma binshɛɣu a ni be viɛnyɛla maa. A bi be viɛnyɛla to ni bɛ darigi a tibili, amaa ti ni ku tooi darigi so tibili. Ti ku boli a baa yuli ka ti saɣim a baa pa shɛli biɛɣu ni a na lɛbigi. A ni lɛbi ninvuɣ maŋli, a wum program ŋɔ maa a ni nya ninvuɣ maŋli. Assemble bɛ tuma n-nyɛ li. Food and Drugs Board bɛ tuma n-nyɛ li. Store shɛli be kpe n ku boli di gba yuli. So n da eh bimbo n kpɛ ti da bɛ ni dɔɣi bia ka kɔhiri binshɛɣu tiri o maa. Oh, it's either Saralak. Saralak. Okay. N kana ti niŋdi bindirigu maa tiri n zo maa eh, n tiri bia maa ka bia maa sara bɛ ku niŋ 3 days ka bi woliji bɛ ku tooi ku n sami ka kuhira kamani ti yɛli o chicha mi nyu o yuli booni ticha Seedu o wuhirila taatuku eh, baatuku n yɛli o ma ŋun wumda ka n ti yɛli o yaa Yuli binyɛ shɛŋa yin dama gbunni nya ka o yuli ka di zaa expire. Subhanallah. Man bɔhi yaɣa da ka o boli shitɔɣu maa yuli man yɛn ku tooi boli shitɔɣu maa yuli shitɔɣu maa ni gba yɛn wumda baŋ man yɛn ʒini moto ka ti chaŋ ka n kpɛ shitɔɣu maa ni n kpɛ shitɔɣu maa ni n ti bɔhi niriba maa ya kpɛ ka ti dabino ka ti ni man yɛn di mi expire maa ni expire wula man a di expire yuli yɛn ti dali nyɛ o mi receipt man yɛn to n zuɣu yuli yɛn kpɛ ka ti yuli nya ka ti yuli ŋɔhi maa zaa zaa expire mi. Binshɛɣu bɛ kɔhiri pirigili di expire mi. So ka bɛ chaŋ a zali n kɔhira. So food and drug board bɛ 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 drug board bɛ tuma n nyɛli ni bɛ gilli checkira lala expiring products maa ka bɛ yihili di puuni. So n kanna saha shɛŋa bɛn yaa n ŋɔ maa di biɛrimi ka ti salo ban gba zaaha kɔhiri binyɛra ŋɔ zaŋdi tiri ninsalinima ŋɔ maa, nyini maŋmaŋ ŋun kɔhiri li ŋɔ maa, ma di tu ni a gba mali hankali kadama yaa bini ŋɔ ni expire di bi lahi tu ni n kɔhi li ti so. Liɣiri bɔbu shee ninsalinima ka so kam n-zɔri Naawuni. Bɛ a bi nya lala? No, Ka di ti yɛli beni ba, lala. Tɔ, bini maa wula ka ti yɛn niŋ? Ni bɛ suun di zaana, ka bɛ kooli bɛ kpɛm maa ka o kana ni bɛ suun, ka bɛ suun nɛma maa zaa sɔŋ sambani ni. Mali ti kpɛm wholesale puuni, ka ti kpɛ wholesale ka bɛ ti vari zaana nti sɔŋ sambani ni. Shɛmu bee Shɛmu? Shɛmu Ventures. To store maa daa baɣila Shɛmu. Ni yɛli ŋɔ Shɛmu ŋun wumda. Store maa daa baɣimi. Ni ka n bɛn boli bɛ yuli ka bɛ boli ŋun suli maa ka o kana ni o paɣa o paɣa n kana fali ti yɛli ni ŋun lee ka a ti complain ka bɛ ni mani ka bɛ yihi binyɛra puli ni to ni n vam kuli ni ni bɔri shɛli m-bala. Ni man vam kuli. Tamale yɛtɔɣa ka tɔɣisi o so program o ka yaɣa yɛli ka yɛli. So so means that ŋun ni kana maa she did not even regret for the fact that binyɛra maa yes because a yɛn kula so bia maa o ŋun pa bɔ no hold her responsible kama o samli ka nyin to ka to ma ka nyin nyi samli nyɛbu ni so ŋun bi chibu imagine this ne nɛma maa n doya maa ni to ni n vam kuli ne ne bɔgi botoki na ɔnɔ bɛ yɔŋɔ yɛtɔɣa ka a yɛri ma A bo ni bɔri shɛm o store maa ka lee yɛli store maa ŋɔ n ku boli di yuli n boli di yuli di bi viɛla ka zaɣ viɛlli n bala because bɛ pa bɛ store maa pa yɛligimi ka bi taɣi shɛli polo n ti mihi jiranbiisa laasabu n nyɛli ka yɛli o nyini nyini madam a mi ma ŋɔ ni o mi ma samaru ŋun zani MP Savelugu maa Somɛ ka n boli Somɛ Somɛ kamina A nyɛ paɣa ŋɔ ni niŋ binshɛɣu ka niŋ binshɛɣu maa, yɛlim o ni yɛn niŋ o yɛtɔɣ shɛli. Naawuni zuɣu ka n yɛli, yɛlim o, ka so bɛ zaŋ o kpe nti di o fiila. O ka ti yɛli ni o tum taali. Mali tɔ, vamiya binyɛhiri maa ka ti taai bi va binyɛhiri maa zaa ka di chaŋ ti labi. Kpɛtinsi n-daa nyɛ li, ka yɛn labi taɣi n zo maa. O ni daa da shɛŋa maa ka bɛ pa ti o zaɣ viɛla. Ya ŋɔ yɛtɔɣa ka n tɔɣisiri maa, di pala bɛ bi mimi ka niŋda. O je ni o niŋ samli. Di dolimi di bi dara ka yuuni maa ti giligira ka o fɔɔsira m-booli biɛla n-kɔhira. So so eh eh chɛ ka n bɔhi ŋɔ ban supplier ba lala products ŋɔ maa bɛ pam beni I don't know di di ʒimi kaman maybe so yi bori n chaŋmi ti n ti da pam na n ti kɔhira so n di tabili ni ban dari pam pam na ti kɔhiri ŋɔ maa bani n kɔhiri la expiring eh, products Eh, maa no, ka, because eh, ka suppliers. Ɛhɛn, because Eh, ka mani nyɛla bi suppliers. supply o mi Eh. di ti expire ba ma maŋ ni kana Ti nya. n ti nya ka va bi binyɛra n chaŋ True, no, stop there. Yɛtɔɣa di bi yɛn be dini. Supplier so beni ka o duu ti nyɛli ni dabisa maa yi ti yaɣili ka ŋun kana ti diili ka yɛn taɣi shɛli. No, because o yɛla mi ni a niŋ maa yɛn niŋ shɛm Ka kɔhili. di da. So o dii bi tooi da. Nyin yɛtɔɣa m-bala, Nyin ma ŋun yɛtɔɣa taai m-bala. supply. Ka ŋun vali labi nimaani. Bee a na bi gbaai ni yɛ shɛm maa. O, n Ka nyɛli. ŋun yɛtɔɣa n-nyɛli. Di ka bɛ na advertising binyahari kamani Isa Tamale. Kamani ti advertise our products. A Din yɛn chɛ bindira. ka di din yɛn chɛ Ka ka di niŋ yom. ka di dari kaliŋ kaliŋ. Eh, to ŋun mo yi advertise ka ka ŋun mo advertise kaman ba advertise ka bini maa be eh, Store maa store ni. puuni ka di bi naai ka a kɔɔ maa kira binyahari la bi da kamani ti vaka tima liɣiri. Ah, ka hankali yɛtɔɣa m-bala. Because o dila wahala kana inside Tamale ka bi advertise o eh, o O- product that. o binyahari di o o soochi kaman zaɣisi ka beni ka di bi da ka so in effect eh, Food and Drugs Board bi ku tumi ni bi mali dabisili bee ka dabisili randomly ka bi chana bi bi mi binyɛra ka bi ti kpɛna ti yɛn chɛki la binyahari ka bi chɛki So so ti tooi ya bi deeriya maybe gu biɛri kamani nyin daa nyɛ shɛm ŋɔ paɣa maa daa naan tooi decide Eh, di nyɛ eh, honorable eh, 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 yes we have admitted that the expire mm. amaa chɛ ka ti nya ti bɔri ni ti ti bɔla liɣiri ŋɔ ta ka a dii labi yiŋa ka ti lee va binyahari maa zaŋ niŋ a kpaŋ ka di nyɛ food and driver din tooi zooi ka di nyɛ lala ŋɔ maa n-beni ka ti ni nyari shɛli ŋɔ maa ka ti nyari li. Eh, ma hali ka Ghana konko ka bribe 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 yɛtɔɣa dunia luɣuli kam bribe beni mi to amaa a lee ni so di bribe ka tooi yina yɛli Ka o ka ni diri shɛhira. shɛm balle program yɛrigi ŋɔ zuɣu a ti malila taali. Yes. Food and drugs board man bɛ ni diya o i bi tumla yi tuma man bɛ ni bi diya Yes. amaa bɛ bi tumdi bi tuma bɛ lee kana ka n wuhi yi bi tumdili shɛm n yɛn yɛli di yɛtɔɣa din galisi din ni taai soli ka ti naan Sama taha ka bro ka eh, Naawuni kpɛna. eh, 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 honorable pun n di fiila maa zaasa lala ti bindiri kɔhi ni ŋɔ maa n di yɛli shɛli a ni tooi nya luɣ shɛli polo baanjira n kuli bɔŋɔ ka roba saɣari saɣari ku puya ka roba nim maa pɔhim ʒɛrili kamani saha ŋɔ gba ti ni yaa kuli ʒiya ŋɔ eh, kikaani ka ti bɛ ŋɔ maa ka a nya ka pɔhima ʒɛra eh, niriba tuhiri nyintɔri nima ti di yɛri typhoid yɛltɔɣa eh, so ni tooi mali lala doro ka so mi ʒiya kɔhiri o bindirigu kulosa to lala ti baanjiriti mini eh, eh, roba nim ŋɔ maa saɣari maa ni doya maa ka di ʒɛri ŋa chani ti niŋdi bindira maa ni din tu shɛm m-bala ŋɔ maa. Ma ŋun kam zaa ha be o hankali puuni gba Luɣ shɛŋa beni, a be a hankali ni a ku da bindirigu nimaani. Oh, let us be sincerely o. Yes. Ŋunkam be o hankali puuni ka mi o maŋmaŋ yɛla, Naawuni zuɣu luɣ shɛli polo beni o ku da bindirigu nimaani. Because a di darila bindirigu maa ka tiɣibu kɔŋko zuɣu, ni a mali alaafee. A nyaya bo? Ka ti kana bindirigu maa dabu shee, ka bindirigu kɔhi maa maŋmaŋ ni ʒi shɛli polo maa maŋmaŋ nyɛ doro. Bindirigu maa maŋmaŋ ni ku za shɛli polo la, bindirigu kɔhi maa maŋmaŋa doro n-nyɛ ba ka bɛ ʒiya maa, ka a gba kana ti dara bo ka a pa dari ŋɔ. Unless nyin ŋun bi mi a ni niŋdi binshɛɣu, a gbaaya bo? Ɛhɛn, so ŋun mi beni, ku mi ku gbaagi o, kum gbaala ŋuni maa hoo. Bo ni bo ka o nya ŋun darimi? A su ni darili maa, alaafee din ka yɛn nya dɔri din ka di yɛn ti ma, ŋun bi lan calculate din nima. A nyaya bo? So di zuɣu ka nya kaman ŋun kam zaa be o hankali puuni, bindiri shɛli beni a ku zani di gbuni balle a ti dali. Because a mi ni alaafee ka n di bɔri ni n di ka nya. Ka ti kana ka bindiri kɔhi maa maŋmaŋ daashee maa nyɛ doro, ka a mi ni doro gbuni ka o ʒiya ŋɔ a bi yɛn da. A nyaya? But ka dini n-nyɛ m problem. Law enforcement department and agencies are not working maa dini n-nyɛ m problem. Because agencies maa yi di tumda, di yɛn mali luɣ shɛli polo bɛ ni kɔhiri bindira maa. Ka bɛ educate ba. A nyaya? Hali kamani ti ni be kpe ŋɔ, i bi nya silimiin tinsi di ŋmaa kaman ka ti nya kaman yaa ka bɛ biɛhigu viɛla ka shɛli bɛ systems n workira. So n kanna, you are complaining about law enforcement. Yes. Ban tu ni ti zalisi. bi enforceri li tiri salo maa ka Bani n bi ka di tumda. tum tuma amaa bi beni Bi beni, bi bi tumda. ka bin beni maa bi yɔriba bee bi bi yɔriba bi mi ka buchi Ka ti maŋmaŋ salo ban mi kaman yaa zaɣili ŋɔ tuma m-bɔŋɔ ka o bi tum li, wula n-di tu ni ti maŋmaŋ niŋ? Ɛhɛ, to a bi nya, a di zuɣu ka n yɛri zali zaandiba ŋɔ yɛtɔɣa maa. Kaman silimiin tiŋa a ku lan nyami ka bɛ ni a ni so bi zura, di pala so bi zurimi, o mila o yi zu bɛ ni yɛn niŋ o binshɛɣu, di zuɣu o gba bi yɛn zu. A ni saha laabu bee ka bi ni a ni silimiin tiŋa ni a ku yɛn kpɛla shitɔɣu ni n ti bi nyɛ so ni ka da ka yo a maŋmaŋa ka piigi a yɛn bin Kama petrol for instance bɛ yaa kɔn that is what bin ti bi chaŋ silimiin tinsi ba bin yɛri ti shɛm bala ba n lee bɔri ni a baŋ kaman yaa ŋun yɛn niŋ taali ŋɔ mi mini o tum taali maa taali maa nyaanga zaligu yɛn di o bɔri bee o je so ka nimaani o amaa zaligu ni di o Di gbaagi o. Kama so kani amaa din yɛn gbaagi o bɛni yɔŋɔ traffic gbaaya ka a ka ka ti ti ma the last time tira yɛlli mi kpe ka n yɛla kama a ko yɛn zaya traffic light ka ka red nyɔ ka a zaya ka polinsi ban duhi loori na n ti gari zuɣu chɛna di saha ban di enforce law maa bole bala yɛŋɔ ti ku nyɛlimi ka a ku zaya ka polin ka n ti ŋmɛra hɔn pipi ni polinsi loori ka bi chɛni shɛli polo ka ni nyɛ mali zani ka ŋun gari This are what we are talking of. Dini n-niŋ apply to ti bindiri kɔhinim maa chee maa. Kaman a kɔhi nyɛla so ka o ku dɔi neegi o yiŋa n-nyɛ 20 cedi n-di da shinkaafa kuriga ayi n-di yina n-tiri zaŋ zali o yiŋ sambani ni ŋun kɔhirila bindirigu. Bole bala. O bi mi bindirigu maa yɛtɔɣa one. Ni yɛmisa dan ka ti ka ti gba zaa nyɛ paɣasaribili O bi mi luɣ shɛli polo din tu ni o kɔhi bindirigu maa two. Ana saan laabu so ŋun bɔŋɔ lana ma doro dab ka a ku kanna of course ba di di viɛlimi ni bi educated ninsal ni hali a yɛn duɣi bindirigu mhm. n ka na n ka na a di yɛri tuubaani yɛltɔɣa eh, tuubaani maa bin piirili maa di zoya luɣu shɛli polo ka a chaŋ ka bi tooi kom zaŋ tam because of ku zaŋ o nua n ku piɛrita eh, eh, to man bi darila o pii ka o lahi zaŋ tim kom ka pii Laa kom maa n-kuli zaya hali ka o ti To hali tuubaani maa gba, do you know why? Hali bɛ zaŋ bɛ nuu tim maa ka viɛnyɛliŋga n-nyɛ li. Bahi din na so with the reason that din tuli maa bɛ neen bɛ shɛba din di yɛn beni a tuli maa ni ku ba ŋuna. A ni saha laabu. So din na so gba because di tulimi o zaŋ o nuu tim bin tulli maa puuni piili. Piili di di ku mali. Especially bindirigu maa maa ni be environment shɛli ni maa bin neen bili maa na ku tooi be ni ka ne. Dindim na so so okay although ka viɛnyɛliŋga n bala di tumi ni o mali rɔba ka o zaŋ piri o nua ka piira ana saa laabu because nyɛ maŋ maŋ gba na mali a nuu timdi ka di nyɔhira maa what is it telling you Cha cha n kpɛna ka chaŋ eh, for some slight education biɛlifu a nyɛ bɛ bɛ eh, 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 periodically kama saha saha paai Food and Drugs Board Ŋun kam tumdi baab tuma, bindirigu tuma, bɛ cham ti chɛkiriya n-nya maybe 3 months ŋɔ a gbaai dɔri shɛli. So bɛ chɛ ka ka dɔro ka a nuu, a nuu ka a paɣili viɛnyɛla m-mali li niŋdi bindirigu din di a beg to differ biɛlifu din di ka taali bɛ lɔɔ puuni di kani. Di zuɣu ka bɛ ʒiya kaman dɔro dɔro n-tooi gbaagi a within one month ka di bi tu ni dɔri shɛŋa beni di yirina ti nyinyahi ni a nuu yi galisi yuui kom ni. A dɔri shɛŋa yirila di puuni na di zuɣu bɛ yɛn chɛ ka mi every 3 months kamar chɛ ka ti ti chɛ karili a workers maa zaŋ bi zaana bee ka bin kana n ti chɛ ka ba nya dɔri shɛli gbahi ba so bi chana bi kanna no ya biiri chana din di tu ni bi niŋdi shɛm ka o yɛli ŋɔ maa ka lee bɔri ni wa nuŋmiriba maa din ka tahali di jɛmi kama n ku chaŋ yiriŋ na n ti paɣa paɣa nuu ŋmiriti bi binyahari maa amaa di nyɛla a tumla nimaani ka bi mali certificate shɛŋa chiriya Bɛ chani ti chɛkiriya. Bɛ malila chip shɛŋa din nima Food and Drugs Board have to even make provision for them ka kɔhili tiba force a bɔri bɛ a di shɛŋa dali. You understand? Ka clean. For the sake of ninsalinima maa daalaafee zuɣu. A gba ya bo ba kpɛ ŋɔ di kani. Bro luntima saha maa di naaya zaasa. So ni ku yɛn yɛli shɛli bahindi nyɛla ti ban dari bindira. Ti lihimi luɣ shɛŋa ti ni dari bindira maa, ka bindirigu kam tu ni a dii kana ti nya bɛn kɔhiri bindirigu ka a zaŋ da no. Lihimi bindirigu maa lan ni za shɛm, ni o ni za luɣ shɛli polo, ni o bindirigu maa ni be shɛm, ka naan da li. For nyin maŋmaŋ daalaafee zuɣu, so ka bindirigu kam tu ni ti dara n-ti a ni ku yɛn yɛli shɛli. Okay, Honorable, Afana West. N Fana West nyɛmi yaa. Bɛ yɛri ti silimiin tinsi ka ti yuuni bɛn bo TV nima TV nima n nyɛ silimiin tinsi a ku tooi chaŋ kpe ni Bank of Ghana ka bindirigu ka nudirigu mini nuzaa. Do you know why? Di ka ka loori gari kpe ka taŋ nimaani ka taŋkpaɣu yirigi silimiin tiŋa di ka loori chaŋ ka taŋ bini ŋɔ n yirigi dust yirigi palli zuɣu kootaali palli to ti niŋ kootaali pala ŋɔ maa di mini din ku bɛ shɛm maa yim n nyɛli to yulimi zaŋmi stretch ŋɔ water works stretch ni bini ŋɔ abaabuu zaŋ chaŋ nyɔhini fɔla shɛli n doli maa zaa dini n nyɛ ti ni baanjiriti shee to baanjiriti maa mi di kuui kuui Ka pɔhim ʒiɛli duna n ti tam pala maa zuɣu ka loori mi kpaŋ maa na no jahajahali zim ka di kurɔsi kpɛ bahi maa ni. It's a fact yɛ shɛba laa nyɛli Naawuni zuɣu laa ka ti diri maa Wata West Road lala n nyɛli Ababu Nyɔhini Road ŋɔ lala n nyɛli amaa Nafisa Nafisa baa maa baɣa shɛli n bɛ nimaani maa Fatah bicycle day very decent a ku nyɛ bin mondi saɣam maa shɛli a mi ku nyɛ bin niŋdi bin maa shɛli ka bi zaŋli yina lala we like that yes eh bin bo bin gba bɛ ŋɔhima Charlotte bɛ Charlotte bin gba lala nyɛla a ku nyɛ lala dundɔŋ maa ni ha ka bi niŋdili and I think Fatah bicycle maybe workers maa shɛba amaa in terms of customer care gba they are good Pam. And di yuli maa Charlotte gba zaa ha They are good. They are good. No, Yes. in terms of customer care, Yeah. we cannot get 100% Percent, yes, foolproof. yes. Well, that is an Akuto nya. individual Din nyɛ character. ninsal sugu maa. Yes. So lala baa di bee maa for the meantime di pala bi yola binshaɣu. No, of course. Eh, yin kuma yi maŋ so ka ti yɛrili maa. Program, o bi mi bi ti Eh, ba bi tim binshaɣu Yes. hali bindirigu bi ti ti gba ka ti di. Yes. Bee bi mi gba ti niŋdi li kpe. Yes. Amaa yɛlimaŋli din nyɛla yɛlimaŋli baa di bee maa. Of course. Very neat. Attention ka tiri niriba. Yeah. Dinzuɣu kpahimiya bini be shɛm ka gba be lala a di ba ti ku boli bi yuya. Yes. Dama ka ti ni n saɣim yi bahi. Of course. Chɛ ka n zaŋ kpɛŋ ŋɔ ka puhi Honorable ti tabili Misa Said ni bɛ ni tooi nyɛ saha kana nti zaŋ anfaani din beni zaŋ ti sambani nim ka yi di maa. N dihi tabili ni yi ni wum nyaɣisim pam domi bɛ educate ti pam. Mama maa yɛtɔɣ shɛŋa di beni n di bi mi li amaa bɛ yɛtɔɣa maa puuni di niŋ ma anfaani pam zaŋ kpa lɛligi yi lu a bini puuni ka a di li din mali chuuta shɛli zaŋ ti ninsala. Ka Honorable gba yɛli ti kadama di yi niŋ ka lɛla be a duu puuni nti tabili sabisa a ni tooi ŋmiri garlic mini yɛlim zaŋ gabi taba n-zaŋ tam ni lala bini ŋɔ maa di nyɛla din ni tooi kari lala insects ŋɔ maa ka che bɛ bɔbiri ti pam ka biɛlifu man maŋmaŋ kitchen puuni mini yina naanzuhi ka lɛla hali gba n kpahindila bɛ binshɛɣu a yi kpe shinshɛɣu puuni ka lɛligi beni o guurimi kanna a sani a mi bo lahiʒibisi ka yɛn o doli kpɛna ma soli maa ka a doli kpɛna ni mi ka o gba doli kpɛ so ni ko yɛn doli O pa yirim maa, o nya maa, ŋun ka nyi ka yuli maa ha jɛŋgbari bibihi la jɛŋgbari bibihi maa ni duunsi a ku kpuɣi garlic n taɣi baɣasi viɛnyɛla ka a zaŋ kom mahim niŋ dini n spray duu maa zaa duunsi bin beni zaa yɛn kpimi garlic ni kom mahim ka ko tulu ka spray duu maa bin nɛma bin beni ni duunsi bi zaa yɛn yimi try that di ŋɔ free n ku nyɛli di zuɣu ti ni zaŋ puhiri sɔŋ tiba ni bin kana ti zaŋ shɛli zaŋ ti ti maa ka n ku kpaŋdi ya jaande kadama yi cham ti subscribe ti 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 YouTube channel maa din yɛn chaɣ ti bahi binshɛɣu kam saha shɛli kam ka a ni tooi n yulli a ni tooi follow ma Facebook on Abu Muaz lala n nyɛli ka a ni tooi follow yi ti page maa gba zaa sa be Facebook same as Guidacom so search mi a n nyɛli ka subscribe ti ti ni ku kpaŋdi ya jaande shɛli n bala n ti tabili sponsorship maa a yi ku be luɣuli kam zaa sa ka yuuni program ti kpaŋdi ya jaande yaa mali a daabiligu zaŋ kana ti nyɛla ban yɛn kɔhili ti salo maa ka a gba zaa nyɛ a ni bɔri shɛli maa ka ti gba nyɛ ti ni bɔri shɛli maa ti gbihiri ka di viɛla Naawuni yi paai ti next week ti lahi nyɛla ban yɛn be duu ŋɔ puuni n zaŋ program ŋɔ n zaŋ tin ya n yuli m booni Abu Muaz Salamu alaikum.